Share. Hey, Mama Vero. Hey, welcome o. My sister, e don tey o. Na wa o. Yes o, Mama Tegwolo. How you dey now? Long time. Ah ah, my former neighbor. Tegwolo, oya greet your auntie. Abi na because you dey chop, you no know say you go greet am. Good afternoon, ma. We're happy to see you. Ah ah, na Tegwolo be this? He don grow. You meet us well o. Come join us. Come, come, come chop. You know say I no dey play with better food. I dey come. Make I bring my children first. Oya, make una march in. Eh? Eh? Where all these ones dey come from? Mama Vero, you dey run orphanage home? Ah ah, Mama Tegwolo. Na my children be this now. Including this one wey still dey your belle. Ha! Na wa o! Yes o, na God o. You know how our family dey fertile for ground now. Once Papa Apo's shadow touch me like this, next thing, I don get belle. Hello, Papa Akpos. I dey my sister house o. Stop now, stop. Okay o, when I come back, you know as we dey do am now. Today na today o. Okay now. Bye. Mwah. Mama Tegwolo, you no go serve your visitor food? Abi I no be visitor again? Oh, you wan chop, eh? Okay, I dey come. Oya, see your food. Hey, the food don come o, finally. Ah ah, Mama Tegwolo, wetin be this now? Which one be wetin be this? Na paper you serve me o. Read wetin dey inside that paper. Findmymethod.org. That's na where you go get all the information for family planning wey you need. Ah, Mama Tegwolo, how this one wan come take belle full me? My sister, you no need food. You need family planning and contraceptive. Ah, okay, I go check am, I go check am. Children, make una go play with your brother o, Tegwolo. He dey call you. I no wan play o. I no wan play. I no wan play. We no dey play for our family. We are good children. If children wan play, na toy dem dey use play. No be my food una go use play. Hey, auntie, I use God beg you, carry your football team dey your dey. Make this my small food wey no go reach me. You come, if you no go born the one wey you fit feed. I use God beg you. Make I chop my food finish. If na play una wan play, we go play for outside. Thank you. Hey, wait! In case you have not subscribed, oya, press the subscribe button and press the notification bell so that you're gonna be the first to get our new video anytime we drop it. Thank you. I love you. I do this for the ladies, my fans. I love you. Oh my God. Bye. It's the house of Ajebo.